Dijo que podía cantar mejor que Luis Miguel, y el país entero se le fue encima. Lo llamaron arrogante, loco, irrespetuoso. Pero nadie estaba preparado para lo que pasó después. La colonia Guerrero, en la Ciudad de México, no dormía del todo, ni siquiera de madrugada. Siempre había un radio encendido, una ventana mal cerrada, un recuerdo flotando en el aire. En una vecindad antigua, de pasillos largos y paredes agrietadas por el tiempo, vivía Mateo Cruz, un hombre joven, pero con los ojos cansados de quien había vivido demasiado pronto. Cada noche, cuando el ruido bajaba y el silencio empezaba a doler, Mateo se sentaba en una silla vieja frente a su pequeño tocadiscos. El aparato ya no giraba bien, pero aún reproducía la voz que lo había acompañado toda la vida. Luis Miguel. No era admiración ciega, era compañía. Mateo cantaba junto al disco, no para imitar, sino para sobrevivir. Cantaba porque el silencio le recordaba todo lo que había perdido. Su madre, muerta demasiado joven. Su padre, ausente desde siempre. Amigos que se fueron. Sueños que nunca encontraron camino. La música fue lo único que no lo abandonó. Ese muchacho canta bonito, decía doña Elvira, la vecina del fondo. Pero se cree mucho, respondía otro, sin maldad. Mateo trabajaba de día descargando cajas en un mercado cercano. Las manos ásperas, la espalda rota, el sueldo apenas suficiente, pero por las noches era otra persona. Su voz cambiaba, se volvía más firme, más profunda, como si cada nota llevara una confesión. Un viernes cualquiera, después de una semana especialmente dura, Mateo entró a una cantina del centro histórico. El lugar olía a alcohol viejo, nostalgia y canciones repetidas. Un trío tocaba boleros en una esquina. La gente bebía sin escucharlos realmente. Mateo pidió una copa, luego otra. Cuando el cantante del trío se quedó sin voz, alguien gritó, ¡que cante el chamaco! Mateo dudó, pero el dueño del lugar le pasó el micrófono. El piano empezó suave. Mateo cerró los ojos y cantó. No gritó, no exageró. Cantó como quien se desangra despacio. El ruido bajó, las miradas se levantaron. Cuando terminó, hubo aplausos sinceros, no muchos, pero verdaderos. Mateo sintió algo que no sentía desde niño, respeto. Fue entonces cuando alguien, medio en broma, medio en reto, le dijo, ¿y tú quién te crees? ¿Luis Miguel o qué? Mateo, con el alcohol calentándole la sangre y el orgullo tocándole el pecho, respondió sin pensar, «Yo puedo cantar mejor que Luis Miguel». El silencio fue inmediato, pesado, incómodo. Luego llegaron las risas, algunas burlonas, otras incrédulas, un par molestas. En México, decir algo así no era solo una comparación, era una ofensa cultural. Mateo bajó la mirada. En ese instante supo que había dicho algo que no podía retirar, no porque fuera verdad o mentira, sino porque ya estaba en el aire. «Este chamaco está loco», dijo uno. «Nadie canta mejor que el sol», respondió otro. Mateo salió de la cantina con el pecho apretado. El orgullo se le fue enfriando en el camino. Caminó solo, con las manos en los bolsillos, escuchando sus propios pasos sobre la banqueta húmeda. No se sentía valiente, se sentía expuesto. Esa noche no puso música. Se acostó mirando el techo, preguntándose en qué momento una frase había pesado más que toda su vida. No sabía que, sin querer, había encendido algo que ya no se podía apagar, porque en una ciudad tan grande como la Ciudad de México, las palabras viajan rápido, y alguien muy lejos de esa cantina estaba a punto de escucharlas. Y entonces, nada volvería a ser igual. La frase no murió en la cantina. Al contrario, creció. En los días siguientes, Mateo empezó a notarlo en pequeñas cosas. Miradas distintas en el mercado, sonrisas ladeadas, comentarios que se detenían cuando él se acercaba. Nadie lo insultaba de frente, pero el rumor
Ya caminaba solo. «Es el que dice que canta mejor que Luis Miguel», susurraban. Mateo intentó ignorarlo. Se decía a sí mismo que solo había sido una frase mal dicha, una noche cualquiera. Pero en el fondo sabía que, en México, tocar el nombre de Luis Miguel era tocar un símbolo. Y los símbolos no se comparan, se respetan. Una tarde, mientras descargaba cajas de jitomate, un hombre mayor se detuvo a observarlo. Vestía sencillo, pero con una elegancia antigua, de esas que ya casi no se ven. No dijo nada, solo lo miró como si estuviera midiendo algo que no se ve. «¿Tú eres Mateo Cruz?», preguntó al fin. «Sí, señor. Dicen que cantas y que hablas de más». Mateo se quedó quieto. El hombre sonrió apenas. «Me llamo Ernesto Salgado. Antes de que me preguntes, no vengo a burlarme». No explicó más. Solo le entregó una tarjeta vieja, amarillenta, con un número escrito a mano. «Si de verdad crees en tu voz, llámame. Si no, olvida que me viste». Esa noche, Mateo sostuvo la tarjeta durante horas. Dudó. Pensó en su madre, en las veces que ella le decía que cantar era un don, pero también una responsabilidad. Marcó. Don Ernesto lo citó en un café cercano a la Alameda Central. El lugar parecía detenido en el tiempo, mesas de mármol, meseros mayores, olor a café fuerte y memoria. «Siéntate», dijo don Ernesto sin ceremonia. «No voy a endulzarte nada». Mateo tragó saliva. «Escuché lo que dijiste», continuó. «Y no me interesa si fue borracho o valiente. Me interesa saber por qué lo dijiste». Mateo tardó en responder. «Porque cantar es lo único que hago bien», dijo al fin. «Y porque cuando canto, no me siento menos que nadie». Don Ernesto lo observó largo rato. «Eso no es orgullo», dijo. «Es hambre». Le pidió que cantara ahí mismo, sin micrófono, sin música, solo voz. Mateo cantó bajito, un bolero antiguo. Su voz tembló al inicio, pero se sostuvo. No fue perfecto, fue honesto. Cuando terminó, don Ernesto no aplaudió. «No cantas mejor que Luis Miguel», dijo con calma, «pero cantas con algo que muchos perdieron». «¿Verdad?». Mateo sintió alivio y miedo. «Entonces, ¿por qué todos se ríen?». «Porque la gente no escucha con el alma», respondió el viejo. «Escucha con prejuicios». Don Ernesto le explicó quién era. Años en la industria musical. Artistas que subieron y cayeron, carreras destruidas por ego, talento desperdiciado por comparaciones. «Si sigues por este camino», advirtió, «te van a usar, te van a poner como el que se creyó más que el sol. Y cuando se cansen, te van a soltar». Mateo bajó la mirada. «Pero si aprendes», continuó, «si dejas que el orgullo pese menos que la voz, tal vez sobrevivas». Le ofreció ayuda, clases, contactos, tiempo. «Pero hay una condición», dijo don Ernesto, serio, «la que sea. Nunca más vuelvas a decir que eres mejor que alguien. Si no puedes cumplir eso, no me llames». Mateo asintió. Sabía que no estaba firmando un contrato. Estaba aceptando una lección. Cuando salió del café, el ruido de la ciudad parecía distinto, más fuerte, más real. El orgullo seguía ahí, pero ahora pesaba, y apenas estaba comenzando. Don Ernesto no perdió tiempo. A la semana siguiente llamó a Mateo temprano, cuando la ciudad apenas despertaba. «Hoy vas a cantar», dijo al teléfono. Pero no para aplausos. Mateo llegó a un edificio antiguo en la colonia Roma, de esos que aún conservaban el eco de otras épocas. Subieron por una escalera angosta hasta un salón vacío. No había escenario, no había luces, solo un piano viejo, un micrófono gastado y una silla. «Aquí no hay público», dijo don Ernesto. «Aquí no hay mentiras». Mateo sintió un nudo en la garganta. Por primera vez desde aquella noche en la cantina, no sentía orgullo, sentía miedo. «Canta lo que quieras», ordenó el viejo, «pero no te escondas».
Mateo cerró los ojos. Pensó en su madre, en las noches sin cena, en la vecindad húmeda, en las risas que escuchó cuando se comparó con Luis Miguel. Todo eso se le vino encima como una ola. Comenzó a cantar un bolero que casi nadie recordaba. No levantó la voz. La dejó caer, suave, cansada, honesta. Cada palabra salió como una confesión. Don Ernesto no lo interrumpió. Cuando terminó, el silencio fue largo. Mateo pensó que había fallado. Bajó la cabeza. Entonces escuchó un sollozo. Don Ernesto estaba llorando. «No pares», dijo con la voz quebrada. «Vuelve a empezar». Mateo cantó de nuevo, esta vez con más calma, sin miedo. Cuando terminó, don Ernesto se limpió el rostro. «Ahora escúchame bien», dijo. «Esto que tienes no se aprende». Mateo no supo qué decir. «He trabajado con cantantes técnicos, perfectos, vacíos», continuó. «Tú no eres perfecto, pero eres verdadero. Y eso asusta más que una nota alta». Mateo respiró hondo. Por primera vez, alguien no lo estaba midiendo contra Luis Miguel. Lo estaba escuchando como a un ser humano. «Pero hay algo que debes entender», añadió don Ernesto. «Si sigues siendo el que se comparó, te van a destruir. El público ama levantar ídolos y ama más verlos caer». Mateo sintió el peso de esas palabras. «Entonces, ¿qué hago?», preguntó. Don Ernesto caminó hacia el micrófono y lo apagó. «Aprender a desaparecer un poco», respondió. «A cantar sin gritar quién eres. A dejar que la voz hable por ti». Mateo no esperaba eso. Él quería escenarios, reconocimiento, justicia. «Yo no te prometo fama», dijo el viejo. «Te prometo dignidad. Y en esta industria, eso vale más que el aplauso». Esa fue la verdadera prueba. No la audición, no el canto. La prueba era decidir qué tipo de hombre quería ser. Antes de irse, don Ernesto le dijo algo que Mateo nunca olvidaría. «Luis Miguel no es tu enemigo». Entonces, ¿quién? Tu necesidad de compararte. Mateo salió del edificio con una sensación extraña. No se sentía vencedor, tampoco derrotado. Se sentía desarmado. No sabía que esa decisión, tomada en una sala vacía, cambiaría el rumbo de su vida, y que muy pronto el mundo comenzaría a mirarlo de otra manera, sin saber aún si estaba listo para eso. Mateo aprendió rápido que el mundo no cambia al mismo ritmo que las personas. Aunque dejó de compararse, los demás no. Don Ernesto empezó a mover contactos pequeños, nada de grandes escenarios. Cafés, bares discretos, foros culturales, donde el público escuchaba más con nostalgia que con prisa. Mateo cantaba con respeto, cuidando cada palabra, cada silencio. Pero siempre había alguien que decía: «¿Es él el que se cree mejor que Luis Miguel?». La frase lo perseguía como una sombra. En los carteles no aparecía su nombre completo. Aparecía una frase que no era suya: «El cantante que se atrevió a compararse con el sol». Mateo protestó. «Eso no soy yo», le dijo a don Ernesto. «Lo sé», respondió el viejo, «pero es lo que el público entiende primero. Si sobrevives a eso, después te escucharán». Cada noche era una prueba distinta. Algunos llegaban por burla, otros por curiosidad, pocos por música. Mateo aprendió a cantar con las miradas encima, con el juicio flotando en el aire. Una noche, un hombre se levantó y gritó: «A ver si cantas mejor ahora». Mateo cerró los ojos. No respondió. Cantó. Y algo extraño empezó a pasar. El ruido se fue apagando. No por respeto inmediato, sino por cansancio. La gente dejó de compararlo y empezó a escucharlo, pero el precio era alto. Mateo regresaba a su cuarto con la garganta rota y el corazón cansado. Dudaba. Se preguntaba si valía la pena. «Tal vez debí quedarme callado aquella noche», le confesó a don Ernesto. El viejo suspiró. «Todos decimos algo que nos marca», respondió. «Lo importante no es borrar la frase, es superarla».
Un día, don Ernesto lo llevó a una sala vacía y le mostró viejos recortes de periódico, artistas olvidados, promesas rotas. Ellos quisieron ser más que otros, dijo. Tú solo tienes que ser tú. Mateo entendió entonces que la fama no siempre llega como premio, a veces llega como castigo, y justo cuando empezaba a resistir, el destino decidió ponerlo frente a la comparación definitiva, porque alguien, muy arriba, ya había escuchado su nombre. La llamada llegó en una tarde gris, de esas en las que la Ciudad de México parece cansada de sí misma. Don Ernesto contestó primero. No dijo nada durante varios segundos, solo escuchó. Luego colgó despacio. Mateo lo miró, inquieto. ¿Pasó algo? Sí, respondió el viejo. Y no sé si felicitarte o advertirte. Don Ernesto caminó hasta la ventana. Afuera, el tráfico avanzaba como siempre, indiferente a todo. Luis Miguel ha escuchado hablar de ti. Mateo sintió que el aire se le iba del pecho. ¿Cómo? No preguntes cómo. Pregunta ¿para qué? El silencio entre ellos fue pesado. Mateo no sonreía. No se sentía orgulloso. Sentía miedo. No por enfrentarse a un ídolo, sino por lo que esa comparación podía volver a encender. No es una invitación pública, continuó don Ernesto. Es un evento privado, gente de la industria, nada de prensa, nada de show. Mateo negó con la cabeza. Yo no quiero. Lo sé, interrumpió. Pero a veces la vida no pregunta. Los días siguientes fueron los más largos de su vida. Mateo cantaba en presentaciones pequeñas, pero la cabeza estaba en otro lugar. Recordaba aquella frase maldita, la cantina, las risas. ¿Y si se burlan otra vez? ¿Y si no soy suficiente? La noche anterior al evento, Mateo casi no durmió. Soñó con su madre sentada en primera fila, mirándolo sin decir nada. Al despertar, tenía los ojos húmedos. Don Ernesto lo pasó a buscar temprano. No hablaron durante el trayecto. El lugar era discreto, elegante, sin letreros, un salón sobrio, pocos invitados. «Aquí no vienes a competir», le dijo el viejo antes de entrar. «Vienes a existir». Mateo asintió. Cuando le dieron paso, no sabía si Luis Miguel ya estaba ahí. No miró alrededor. Solo caminó hasta el centro. Pidió un bolero antiguo, nada popular, nada seguro. Cuando empezó a cantar, no pensó en Luis Miguel. Pensó en la vecindad, en las noches sin luz, en la frase que lo persiguió. Cantó como si nadie pudiera salvarlo. Cuando terminó, no hubo aplausos exagerados, solo silencio. Entonces una voz habló desde el fondo. «Gracias». Mateo levantó la mirada. Luis Miguel estaba ahí, de pie, sereno, observándolo sin dureza. No dijo nada más. Pero ese silencio pesaba más que cualquier aplauso, y Mateo entendió que la verdadera prueba aún no había terminado. El silencio no se rompió de inmediato. En el salón nadie se movía. Nadie sabía si aplaudir, hablar o simplemente seguir respirando. Mateo permanecía de pie, con las manos sudadas, sintiendo cómo la voz todavía le vibraba en el pecho. Luis Miguel fue el primero en avanzar. No caminó con prisa ni con arrogancia. Caminó como quien no necesita demostrar nada. Se detuvo frente a Mateo y lo miró a los ojos. «Cantas desde un lugar difícil», dijo por fin con voz baja. «Eso no se finge». Mateo intentó responder, pero las palabras no le salieron. Nunca imaginó estar frente a él, y mucho menos escuchando ese tono tan humano. «Yo», balbuceó, «no quise faltar al respeto». Luis Miguel levantó la mano, calmándolo. «Lo sé», respondió. «El problema no fue lo que dijiste. Fue que te dejaron cargar con eso solo. Se sentaron en una mesa apartada. No hubo fotógrafos, no hubo público. Solo dos hombres separados por generaciones, unidos por la música. Cuando empecé», continuó Luis Miguel, «también me comparaban. Siempre hay alguien mejor, alguien peor. Si uno se engancha en eso, se pierde». Mateo bajó la mirada. «Yo solo quería que me escucharan»,
dijo. Luis Miguel asintió lentamente. Eso es lo más peligroso y lo más honesto a la vez. El evento siguió su curso, pero para Mateo todo parecía lejano. Al despedirse, Luis Miguel se levantó y antes de irse, dijo algo que Mateo jamás olvidaría. Nunca digas que eres mejor que nadie. Hizo una pausa. Di que cantas con verdad. Eso es más raro. Le extendió la mano. Mateo la tomó. No fue un triunfo, fue un cierre. Cuando Luis Miguel se fue, don Ernesto se acercó. ¿Ves?, susurró. No necesitabas vencer a nadie. Mateo salió del lugar con una sensación nueva. No euforia, no fama, paz. Pero la historia aún no terminaba, apenas estaba encontrando su forma. Después de aquella noche, nada explotó. Y eso fue lo más extraño. No hubo titulares, no hubo entrevistas, no hubo llamadas desesperadas de productores. El mundo siguió girando como siempre, indiferente. Pero Mateo ya no era el mismo. Siguió cantando en los mismos lugares pequeños. Cafés con mesas gastadas. Teatros modestos donde la gente escuchaba sentada, sin gritar. Ahora lo anunciaban solo por su nombre. Mateo Cruz. Sin frases, sin comparaciones. Don Ernesto enfermó poco después. Mateo empezó a visitarlo con frecuencia. Se sentaban en silencio, escuchando viejos discos. «Nunca te prometí fama», dijo el viejo una tarde. «¿Te arrepientes?». Mateo negó con la cabeza. «Antes cantaba para que me vieran», respondió. «Ahora canto para no perderme». Don Ernesto sonrió. Murió semanas después, sin ruido, como vivió al final. En el funeral, Mateo cantó sin micrófono. Un bolero sencillo. La voz le tembló, pero nadie se rió. Nadie comparó. Solo escucharon. Con el tiempo, Mateo empezó a dar clases a jóvenes. No hablaba de técnica. Hablaba de respeto, de silencio, de no decir frases que pesan más que la vida. La música no es una competencia, les decía. Es una confesión. Algunos lo entendían, otros no. Pero eso ya no le dolía. Una noche, después de una presentación pequeña, un hombre mayor se acercó. «Yo vine pensando que eras el que se comparó con Luis Miguel», admitió. «Me quedé porque cantas con alma». Mateo sonrió. Esa fue la única crítica que necesitaba. La comparación había muerto. Y con ella, el miedo. Solo faltaba una cosa: decidir qué hacer con todo lo aprendido. El tiempo no pidió permiso. Simplemente pasó. Pasaron los años como pasan en la vida real, sin música de fondo, sin anuncios, sin finales claros. Pasaron dejando arrugas, silencios más largos y recuerdos que ya no dolían igual. La colonia Guerrero seguía siendo la misma, aunque más desgastada. Las vecindades resistían como podían, las paredes cargaban humedad y memoria. Mateo seguía viviendo ahí, no por falta de oportunidades, sino por elección. Ese lugar lo había formado. Irse sería como negar su propia voz. Ahora caminaba más despacio. Tenía canas en la barba y una serenidad que antes no conocía. Su voz había cambiado. Ya no buscaba alturas imposibles, buscaba sentido, y eso, curiosamente, la había vuelto más fuerte. Vivía de la música. No era famoso, no era rico, pero era escuchado, y eso, para él, era suficiente. Cantaba en teatros pequeños, casas de cultura, auditorios donde el público llegaba temprano y se quedaba hasta el final. Gente mayor, en su mayoría. Personas que ya habían perdido, amado, caído y vuelto a levantarse. Personas que no necesitaban demostraciones, solo honestidad. Una tarde, antes de una presentación, un muchacho joven se le acercó. Tendría poco más de 20 años. Traía una guitarra colgada y los ojos llenos de ansiedad. «Disculpe, ¿usted es Mateo Cruz?» «Sí», respondió Mateo, amable. El joven dudó. «¿Es verdad lo que dicen? ¿Que usted dijo una vez que cantaba mejor que Luis Miguel?» Mateo sonrió. No fue una sonrisa nerviosa. Fue una sonrisa de quien ya hizo las paces con su pasado. «Sí»,
dijo. Es verdad. ¿Y se arrepiente? Mateo miró el escenario vacío. Pensó en su madre, en don Ernesto, en la cantina, en el silencio frente a Luis Miguel. Me arrepiento de no haber entendido antes, respondió. No de cantar, sino de compararme. El joven guardó silencio, como si esperara una explicación más grande. Mateo puso una mano sobre su hombro. La comparación te hace ruido por dentro, continuó, y el ruido no deja cantar. Esa noche algo fue distinto. Antes de empezar, Mateo tomó el micrófono. Nunca hablaba, pero sintió que debía hacerlo. Cuando era joven, dijo, creí que para existir tenía que ser mejor que alguien más. Tardé muchos años en entender que eso no era música, era miedo. El público escuchaba en absoluto silencio. Hoy canto para no olvidarme de quién soy. Y eso, créanme, cuesta más que gritar. Cantó boleros antiguos, canciones que hablaban de despedidas, de amor tardío, de promesas rotas. Su voz no era perfecta. Temblaba a veces, pero cada nota llevaba verdad. Al terminar, el aplauso fue largo, no estruendoso, sincero. Días después, una periodista de un medio pequeño le pidió una entrevista. Nada grande, nada viral. Mateo, preguntó, después de todo lo que vivió, ¿cree que canta mejor que Luis Miguel? Mateo respiró hondo, miró a la periodista con calma. No, respondió. Entonces, ¿qué cree? Creo que Luis Miguel canta su historia, y yo canto la mía. Y entendí que eso basta. La entrevista salió semanas después. Pasó desapercibida para la mayoría. Mateo no la buscó, no la compartió. Una noche, ya solo en su cuarto, puso un disco viejo. Luis Miguel cantaba suavemente. Mateo cerró los ojos y sonrió. Ya no había competencia. Nunca la hubo. Lo que realmente sorprendió a todos no fue que un hombre se atreviera a compararse con un ídolo. Fue que tuviera la humildad de aprender, la paciencia de esperar y la valentía de dejar de hacerlo. Porque en un mundo que exige ser más, Mateo aprendió algo más difícil: ser suficiente. Y eso sí fue inolvidable.